Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа! Амчыбжь иалагӡаны ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ахҭысқәа ҳарзааҭгылоит еснагь еиԥш иахьагьы адырраҭара алкаақәа рҿы. Уахатәи ҳапрограммаҿы. Афон ҿыц еиҭашьақәыргылан иаартуп акультуратә хан. Ақалақь акультуратә ԥсҭазаара ашьҭыхра амҩақәа Феликс Даутиа иҿцәажәараҿы. Акруизтә лайнер Книаз Владимир ҭагалан амшын баӷәаза иаадгылоит. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Нанҳәа мза 12 рзы Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба дидикылеит Урыстәыла Акоммунисттә партиа аҿынтә Аҳәынҭқарратә Думаҿ депутатс иҟоу Александр Иущенко. Рауль Ҳаџьымба иҭабуп ҳәа иеиҳәеит Александр Иущенко Аԥсни Урыстәылеи аҩганктәи русеицура арӷәӷәаразы иҟаиҵо ацхыраараз. Ваше отношение к Абхазии для нас очень важно. И депутаты Госдумы, и особенно фракция коммунистов, которая достаточно активно проводит работу для того, чтобы в России больше знали бы об Абхазии, в части финансовой помощи. Мы неоднократно говорили, взаимодействуя и с руководством России, ставя, как говорится, задачи на то, чтобы именно эта помощь была бы нацелена на то, чтобы Абхазия сама становилась бы постепенно самодостаточной и могла бы развивать свою экономику. Чтобы экономически самостоятельно развивалась республика, это очень важно. Так как это было заложено идеями Владислава Ардзинба, вы проработали тот огромный пласт работы, вектор развития республики, который, мне кажется, вот он очень правильный, его необходимо продолжить. Нанҳәа мза 14 рзы ҳтәылаҿы иазгәарҭеит аԥсадгьыл ахьчаҩ игәаларшәара амш. 27 шықәса раԥхьа ари амш аҽны Қырҭтәыла архәҭақәа Аԥсны иақәлеит ампыҵахаларазы. Агәаларшәара амш аҽны Владислав Арӡынба анышә дахьамадоу Ешыратәи имемориалтә комплекси Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарки рҟны ашәҭқәа шьҭарҵеит аҳәынҭқарра анапхгара, аибашьра аветеранцәа, аԥсадгьыл ахьчараан иҭахаз афырхацәа рҭаацәа, аҿар. 27 шықәса раԥхьа ари амш ахьрыхьӡаз ргәаладыршәон аибашьцәа. Усҟан аҽны убыс иҟалеит, аҩны ҳаҟан ҳазегьы Ешыра ҳаштәаз, нас иҳаҳаит убыс аибашьра шалага. Аҷкәынцәа ирылшоз ҟарҵеит, абра Гәымсҭа ахықәаҿы иааныркылт. Нас шықәсык инеиҳаны аибашьра цон. 3000 реиҳа аҷкәынцәа рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит. Хашҭра рымамзааит ҳашьцәа, ҳашьцәа иҭахаз. Иахьа аҿар зызҳауа, акы заҵәык исҭаху, ахәыҷқәа зызҳауа абра иаагылатәуп абри аҽны, абри амш рхамышҭырц. Уеизгьы ҳгәы иҵхәаны ак шыҟалоз ҳдыруан, асҵәҟьа ҳақәгәыӷуамызт, аха ирласны ҳаизан, Лыхнашҭа аҷкәынцәа рацәаны еизеит. Нас иара убрантәи иаразнак ҳалагеит агәыԥқәа рыҟаҵара. Нас ижәдыруеит, нас, абџьар азыҳәан ишҳауаз абџьар, Гәдоуҭа абџьар хҵәахыз, ус иахьӡхт, нас ҳақәлар акәхт, ҳақәлан иаҳгеит абџьар, агәыԥқәа ҟаҵаны, нас ҳҽеиҩшаны Ешыра иршьҭыз, Ԥсоу иршьҭыз, абас аибашьра ҳаҳаит, ҳалагеит. Абри амз 12 рзыҳәан абилеҭ сџьаба иҭан, Урыстәыла сԥырраны сыҟан, аха уажәшьҭа урҭқәа зегьы уаарҟәаҵны аибашьра уалагар акәын, абас аҷкәынцәа рызегьы. Аиҳараӡак иаразнак аӷа иҿагылт. Иара убасгьы ари амчыбжь азы ҳтәылаҿы иазгәарҭон хатә гәаԥхарала Аԥсны иеибашьуаз рымш. Гәдоуҭа ақалақь аҟны хатә гәаԥхарала иааны иҭахаз рбаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны аиҳабыра, аибашьра аан хатә гәаԥхарала иҳацхраауаз ареспубликақәа рҟынтәи аветеранцәа рделегациақәа, ауааԥсыра. Аԥсны еибашьуаз аветеранцәа рҿаԥхьа дықәгылеит Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Арҭ ахҭысқәа ирымадоу адаҟьақәа наунагӡа иаанхоит ихьыԥшым Аԥсны аҭоурых иахәҭакны. Ҳаԥсадгьыли ҳлахьынҵеи ашәарҭа ианҭагылаз аамҭазы, шәҩыла арахь иааз ҳашьцәа, ҳҩызцәа, ҳажәлар ргәы шьҭырхит. Идырӷәӷәеит ҳақәԥара ахыԥша амҽхак. Ҳара иаҳуалԥшьоуп аринахысгьы ихьӡырҳәагоу абри афырхаҵаратә ҭоурых аӡыргара, уи ҳмилаҭтә идеологиа иахәҭакны аҟаҵара. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала ишьақәырӷәӷәан еиҭамҵуа акультуратәи, аҭоурыхтәи баҟақәа ашәҟәы рҭагалараз хықәкылатәи апрограмма. Уи анагӡара напы ианҵан акультуреи аҭоурыхтә-культуратә ҭынхеи рыхьчара аминистрра. Дара имҩаԥыргаз аусурақәа реихшьаала ҟарҵеит иаҳхысыз амчыбжь азы. Иҳәатәуп аминистрра ахаҭарнакцәа аус ду шымҩаԥыргаз аҭоурыхтә-культуратә ҭынхақәа ашәҟәы рҭагалара аус аиҿкаара аҟны. Убри инаваргыланы убасгьы дара рылахәын Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥыргоз жәларбжьаратәи аконференциақәеи афорумқәеи. Иара убасгьы иӡырган аҭоурыхтә-культуратә ҭынха обиектқәа ргеоинформациатә система. Иара еиқәыршәоуп аԥсшәеи, аурысшәеи, англыз бызшәеи рыла. Иазҿлымҳау зегьы аминистрра асаит аҟны ирыԥшаарц рылшоит акультуратә ҭынхақәа рҭоурых азы аинформациа. Са сахәаԥшуеит, ҽаԥарак ҟашәҵеит ҳәа, ҽаԥарак, шьаҿа ӷәӷәак. Ари ҳкультура, ҳҭоурых, ҳжәытә, ҳҿатә аиқәырхара аганахьала имариаӡам, аиаша азыҳәан. Шәа ижәбоит, ара акультура министрра ҽзныкынтәымкәа-ҩынтәымкәа ҳаиқәшәахьеит. Арҭ ауаа рызегьы ирылшо аҟаҵара иаҿуп Урыстәылатәи аҵарауаагьы алархәны, абарҭ асистематә ҟазшьа ҳзаҭозар ҳәа. Анаука, шәа шәахәаԥшуеит, ари даара иуадаҩу наукоуп, иара адокументациа, апаспортизациа иадҳәалоу, шаҟа хкрыла еибыҭоу аабоит, шаҟа кәамаҵама амоу аабоит. Шәара ԥхӡы зкашәҭуеит, аџьабаа жәбоит, Аԥсны ахи аҵыхәеи Егри Ԥсоуи рыбжьара ибаҟам акгьы ыҟаӡам. Ҳадгьыл иҵоу макьана иҭаҳмыԥшыхәыц, ҳакәша-мыкәша иҟоу, ҳашьхақәа, ҳамшын аҵаҟа иҟоу ҳҭоурыхтә баҟақәа, ари еиҭаҳәашьа змам, иуникалтәу ҭоурыхтә, жәытә-ҿатә пластны иҳамоуп. Убри аҟынтә шәара иҟашәҵаз адокумент, ареестр, ихарҭәааны, ишьақәырӷәӷәаны, аџьабаа адбаланы, акакала, ҩба-ҩбала еизганы, аспециалистцәа адыԥхьаланы, ахәшьара аҭаны иахькылыжәгаз, ари ҳкультура азын, ҳҭоурых азын, ҳнаука азын даара ҵакы ӷәӷәоуп. Аҟәа ақалақь амҳаџьырқәа рыԥшаҳәаҟны раԥхьаӡа акәны имҩаԥысит адомино азы «Брехаловка» ачемпионат. Агәцаракреи алогикеи ахәыцреи зцу ахәмарра хкы ала ачемпионат рҽаладырхәырц алшара рыман уи азы азҿлымҳара аазырԥшуаз зегьы. Аицлабра амҩаԥысшьа иацклаԥшуан аӡбаҩцәа. Ачемпионат шьақәгылан шә-турк рыла. Зегь реиҳа еиӷьу алҵшәақәа аазырԥшуа рзы аиҿкааҩцәа иаздырхиеит акубок, амедальқәа, аԥаратә ҳамҭақәа. Адомино азы ачемпионат аԥшьгаҩцәа иазгәарҭоит, ас еиԥш иҟоу аицлабрақәа традициак аҳасабала ҳаԥхьаҟагьы аиҿкаара ргәы ишҭоу. Абри ачемпионат нас ус ҳгәы иаанагеит, ачемпионат адунеи аҿы иҟоуп, домино, уи ҽа правилак амоуп, нас ари ҽак амоуп. Ари ара ҳааиуеит, усгьы ҳахәмаруеит, ара абыргцәа ауп, аиҳабацәа, аҷкәынцәа ихәмаруеит еснагь. Ус ҳгәы иаанагеит, ирзеиҿаҳкаап, ҳаргьы идҳарбап атурнир захьӡу. Иахьӡаҳҵеит чемпионат Брехаловки. Ну, зегьы ирыдыркылт, ргәы иаахәеит. Аԥхьатәи абра чемпионат абра имҩаԥаҳгоит. Адомино иаҳагьы аинтерес рымоуп. Уаҩԥсы изын иаҳа еиӷьуп, уархәыцуеит, ухшыҩ иаҳагьы аус ауеит адомино. Иҿаҳкааит, Тимур Лакрба ҳәа доуп, саргьы, Зуригьы абра доуп, Хаџьан уигьы убас иҿаҳкааит. Рита дҳацхрааит Лолуа, абри нас аԥара аганахьала абри. Адунеи жәлар хынаԥшы-ааԥшы хабалагьы иҟарҵоит, чемпионат мира ҳәа иаҿуп, егьи зегьы. Ара еиҿызкааз иҭоуп ҳәа раҳәоит убри еиԥш иҟоу ахеиҿыркааз. Абри иҭоурыз зегьы аиааироуп ирҭаху. Саргьы сгәы иаҭаху аиааира згар сҭахуп. Аха ибзиан иасуа рацәоуп ара. Чемпионат мира иалахәыз ыҟоуп, егьуп, абри ара издыруа рацәаҩны иҟоуп. Аҿар иҟоу рызегьы абрахь инагар бзиоуп, адомино мамацара акәымкәа, акультурақәа рахь егьи абрахь рҽыԥхасҭарымтәыр азы ҳакы иаҿызароуп абас. Убра аҟәараҿы иааиуаз зегьы ҳаԥшьацәа роуп иахьатәи мчра ицахьоу. Аҿаргьы ааиуеит, ауаа еиднакылоит, аамҭа аларгоит. Акруизтә лайнер «Князь Владимир» иаарласны Аԥсны амшынтә ҳәааҿы ицәырҵраны иҟоуп. Иара иаанагалоит имаҷымкәа аԥсшьаҩцәа. Иахьазы Аҟәатәи амшынтә баӷәазаҿы анџьныртә усурақәа мҩаԥысуеит, амшын аҵаҟатәи аҳәаа дрыцқьоит. Ажәакала, ҭагалан иаҳзаараны иҟоу алайнер абаӷәаза иаадгыларц азы имҩаԥырго аусурақәа маҷым. Ишәгәалаҳаршәоит, ари аус шабзоурахаз Шәача еиҿкааз Урыстәылатәи аинвестициатә форум аҳәаақәа ирҭагӡаны аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥснытәи амшын ӷба рныҟәареи афирма «Черноморские круизы» рыбжьара аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра. Аҟәатәи амшынтә баӷәаза асовет аамҭазы иаадгылалон аӷба дуқәа рацәаны. Акруизтә лайнерқәа иааргон хыԥхьаӡара рацәала аԥсшьаҩцәа. Аԥсны аибашьра ашьҭахь 25 шықәса инареиҳаны акруизтә лайнерқәа Аҟәатәи амшын ҳәааҿы иубарҭаӡамызт. Убас ааигәа напы ркын аиҭанеиааира, аиҭашьақәыргылара. Акруизтә лайнер «Князь Владимир» Аԥснытәи амшын зы ихыло иҟалеит Аԥсни Урыстәылеи рымшынтә баӷәазақәа ирыбжьарҵаз акруизтә еимадаразы аиқәшаҳаҭра иабзоураны. Ари аӷба ҳа ҳҭнықалақь аҿы иҟоу амшынтә баӷәаза иаадгыларатә аҭагылазаашьа аԥҵаразы ишақәнаго еиԥш агәаҭаратә усурақәа хацыркын. Актәи аетап иаҵанакуан анџьныртә усурақәа рымҩаԥгара. Урҭ аибашьра иааннажьыз арҭҟәацгақәа амшын аҵаҟа рыԥшаара хықәкыс ирыман. Аспециалистцәа иҟарҵаз алкаақәа рыла Аҟәатәи амшынтә баӷәазаҿы ԥшәагатә маҭәашьарқәа ҳәа акгьы рԥыхьамшәеит. Анаҩстәи аетап амшын аҵаҟа арыцқьара иазку аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаара. Ишыжәбо еиԥш, аӡхыҵалацәа еиуеиԥшым иҷыдоу амаругақәа рхы иархәаны, амшын аҵаҟа ишьҭоу амаҭәахәқәа шьҭырхуеит. Уи аҭахуп, избан акәзар, уи ашьҭахь ҳара имҩаԥаҳгароуп амшын аҵа аҵауларатә усмҩаԥгатәқәа. Аплан изаҳәо ала, абарҭ аусмҩаԥгатәқәа зегьы ҳрылгароуп жьҭаарамзазы. Аиқәшаҳаҭреи аплани шарбо ала, жьҭаарамзазы абарҭ аусмҩаԥгатәқәа зегьы хыркәшатәуп. Уи ашьҭахь, аԥҵарамзазы, раԥхьатәи агәаҭаратә ныҟәара аӷба «Князь Владимир» имҩаԥнагароуп, Аҟәаҟа иаароуп. Аҟәатәи амшынтә баӷәаза иаҵанакуа амшын аҵа дымрыцқьаӡацызт акыр шықәса. Уи аамҭа иалагӡаны уаҟа еизаз алыки агәамсами рацәахеит. Аӡхыҵалаҩцәа амшын аҵантәи ирбо агәамсам аҭыгара иаҿуп арҭ амшқәа рзы. Уи адагьы асқьала иаадгыло аӷба аганқәа рыхьчаразы амаругақәа рыԥсахра иаҿуп. Урҭ даара ицхыраагӡоуп аӷба ангыло аамҭазы, мамзаргьы асқьала ианазааигәахо ицәымҟьарц азы. А также хотелось бы отметить ситуацию по поводу створных знаков. Вы можете видеть, их у нас здесь два на причале. Они были восстановлены, и в порте Сухум, значит, обеспечена дневная и ночная круглосуточная видимость. Нами были проведены гидрографические и геодезические виды работ. Значит, были составлены морские паспорта всех причалов и сооружений. Также был произведен подробный отсчет рельефа морского дна акватории порта Сухум. Помимо наших специалистов Абхазского морского пароходства, также к работе и к проекту привлечены, значит, специалисты из Российской Федерации, а также из Росморпорта. Абаӷәаза акәша-мыкәша амшын аҵаулара 5-6 метра ыҟоуп, аха акруизтә лайнер амшынтә баӷәаза иҭаларц азы еиҭа 2 метрак раҟара идырҵаулароуп, аха уи азы ихыркәшатәуп арыцқьаратә усмҩаԥгатәқәа. Иаарласны Аҟәатәи амшынтә баӷәазахь иҭалараны иҟоу Урыстәыла иаҵанакуа Амшын Еиқәа иху акруизтә лайнер «Князь Владимир» макьаназы иныҟәоит Шәача — Новороссийск, Иалта — Севастополь — Шәача ахырхарҭақәа рыла. Алайнер аус ауеит атуристтә сезон иақәыршәаны, шаԥымза инаркны жьҭаарамзанӡа. Апалубақәа жәба змоу акруизтә лайнер «Князь Владимир» зныкала иаднакылоит 1000-ҩык рҟынӡа аԥсшьаҩцәеи 250-ҩык аекипаж ихыԥхьаӡалоуи. Иахьазы уи алайнер Аԥсны амшын аӡы ихыларц азы имҩаԥысуа аусурақәа гәарҭарц Урыстәылантәи иааит аилазаара «Черноморские круизы» ахаҭарнакцәа. На данный момент мы видим, что створные знаки навигационные восстановлены, также отбойное устройство на причал навешено. Остается только закончить дноуглубительные работы. Алайнер «Князь Владимир» макьаназ мызкахьы знык иныҟәалоит, анаҩс мызкы иалагӡан хынтә-ԥшьынтә иаалар алшоит. Ҳазҭоу ашықәс азы ҭагалан акруизтә лайнер «Князь Владимир» Аҟәатәи амшынтә баӷәаза иаадгылараны иҟоуп гәаҭарак аҳасабала. Актәи арейс ибзианы имҩасыр, 2020 шықәсазы апрограмма инақәыршәаны иныҟәалоит. Иҳәатәуп алайнер «Князь Владимир» шраԥхьатәиху 27 шықәса рыҩныҵҟа Аҟәатәи амшынтә баӷәаза иаадгылараны иҟоу. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Алықьса Баструков, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Иаҳхысыз амшқәа рзы Аԥсны абжьаратә занааҭҵаара аиӷьтәра иазкны Европатәи Аидгыла еиду амилаҭқәа реиҿкаареи еицырзеиԥшу апрограмма иалацәажәан Аԥсны ахәаахәҭра ааглыхратә палатаҿы имҩаԥгаз астолгьежь аҟны. Уи иалахәын Аԥснытәи аусҭгылаҩцәа. Апроект хықәкыс иамоуп абжьаратә иҷыдоу аҵарадырра ахаҭабзиара аиӷьтәразы еицырзеиԥшу апрограмма ҳтәылаҿы аԥҵара. Ахәаахәҭра ааглыхратә палата есымша адгылара рырҭон аҿар рпроблемақәа рыӡбараҟны. Убри хықәкыс измаз аусҭгылаҩцәа ҿарацәа рассоциациа аԥҵан апалата раԥхьатәи ахада Геннади Гагулиа иаԥшьгарала. Са сгәы иаанагоит, ари аҩыза астолгьежьқәа даара ихәарҭоуп, избан акәзар, аусҭгылаҩцәа ирауеит аԥышәара, егьырҭ аҳәынҭқарраҿы ишымҩаԥысуа аусуцәа разыҟаҵара, рҵарадырра азырҳара, рԥышәара азырҳара. Сгәы иаанагоит, ари аҩыза атренингқәа зныкымтәи ҩынтәымкәа еиҭа ирацәахоит ҳәа, избан акәзар, ҳаргьы, нас, аԥышәара ҳауеит, егьырҭ аҳәынҭқарра русура, аиҿкаашьа, аусушьа ҳахәаԥшны, нас ҳара иҳахәо ҳхы иархәаны, ҳусура еиӷьаҳтәып ҳәа. Иаҳхысыз амчыбжь азы асоциалтә ҳақәа рҿы ицәырҵит аинформациа Аҟәа ақалақь араионқәа руак аҿы адгьыл аҳәазара иалагеит ҳәа. Ари ахҭыс зыхҟьаз, насгьы иахьазы уаҟа аҭагылазаашьа зеиԥшроу аилкаара рҽазыршәеит ҳҭыхратә гәыԥ. Абыржәы ҳара ҳааины ҳаҟоуп адгьыл аҳәазара иахьалагаз аҭыԥ аҿы. Акадр аҿы шәара ижәбоит еилаҳаз агаражқәа. Абраҟа иҳәатәуп, адгьыл аҳәазара иахьалагаз аҭыԥ инаркны абри аҩнеихагыла аҟынӡа 5-6 метр ишеиҳам. Амашәыр аныҟалаз аҽны Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистррахь адырра ҟарҵеит агәҭынчымра зызцәырҵыз ауаа. Ашәарҭара ыҟан агаражқәа рыдагьы аҩнқәагьы еилаҳар ҳәа. Ааигәа-сигәа иҟаз аҩнқәа рҭыӡқәа шьо иалагеит. Уа иқәынхоз ауаа, инхоз ааигәара агәҭынчра рыман, ишәон, ҳара уа ҳахылаԥшуан. Ауха ҳара ҳаиҳабгьы аҭыԥ ахь днеит, иагәаҳҭеит, иаҳа иааигәаны инхоз ауаа ргәы ахьҭынчым азыҳәаны аԥсшьарҭа аҩнахьы, агостиницахьы иаҳгеит ԥшьҩык ауаа, егьырҭ рҭынхацәа рахь ицеит. Иара убри аухагьы амилициа ахылаԥшра арҭон, аҩны иахылаԥшуан, шәарҭара аӡәы акы ааигәара дымнеирц азы. Убри аҽны аҭыԥантәи ауааԥсыра иҟалаз ахҭыс инамаданы Аҟәа ақалақь ахадарахь адырра ҟарҵеит. Излеилкаахаз ала, араҟа 12 мшы иреиҳан аусҭгылаҩ Гьаргь Џьапуа амашьынаӡәӡәарҭа аргыларазы аусурақәа мҩаԥигоижьҭеи. Аха аҳҭнықалақь ахадара уи азы аинформациа рымамызт. Иҟалаз убриоуп, иара ихала қьаад бӷьыц ҳәагьы имаӡамкәа, убра ааигәа инхоз ауаҩԥсы, убра амашьынаӡәӡәарҭа аҭыԥ иргыларц азыҳәан аҭыԥ арыцқьара далагеит. Аӡәгьы иҳазгәамҭаӡеит, дара инхозгьы рыҩны абгара ианалагоуп ианҳарҳәа. Нас аусурақәа зегьы аанаҳкылеит иаразнак, иара ҳиацәажәан ихаҭа, фирма ааҳган, уажәгьы аусура иаҿуп. Санчаратәи амҩаду аҿы иҿыбгаз адгьыл аԥхасҭа рнаҭеит араҟа инхо ауааԥсыра. 150 метра инарзынаԥшуа адгьыл ҳәазеит. Иҟалаз амашәыр арҽеиразы хымшуп атехника ахархәарала аусурақәа цоижьҭеи. Ари амҩаду аҿы инхо машәыршақә акәзаргьы, аԥхасҭа зцәыҟалаз Гьаргь Џьапуа ихарџьала аусурақәа мҩаԥнагоит ахатәы ргыларатә фирма МДДД. Аусура ҳаҿуп, иуҳәар ҟалоит уахгьы-ҽынгьы, избан акәзар, амшқәа ҳрыцәшәоит, ақәа леир, аԥхасҭақәа иҵегь иацырҵар ҳәа ҳшәоит. Иҟоу аԥхасҭа иҵегь иацнаҵар ҳәа ҳшәоит. Бурово-набивные сваи, нас урысшәала иуҳәозар, убарҭ акаркасқәа ҟаҵаны, 6 метрак адгьыл ыжны, иҵаҵаны, убри абетон ҭарҭәаны раԥхьатәи аетап ус ҟаҳҵеит. Нас ростверк ҳәа иашьҭоуп, убри хаҳарҭәеит маҟаҵас. Убри аамышьҭахь иара аҭӡы ашьҭыхра ҳалагеит. Етапк ҟаҳҵахьеит, уажәы аҩбатәи аетап ахаргылара, нас хәыҷы-хәыҷла ихаргыло ацара ҳаҿуп. Ари ахҭыс зегь раасҭа ԥхасҭа знаҭаз ракәзар, акамера аҿаԥхьа ацәажәара рҭахымхеит. Убри аан дара ражәақәа рыла ихацыркыз аусурақәа агәҭынчымра шрызцәырнагозгьы ргәы иаанагомызт ас еиԥш амашәыр ахылҿиаауеит ҳәа. Адгьыл анҳәазаз ауха зыҩнқәа ирхыҵыз ауааԥсыра иахьазы рыҩнқәа рахь ихынҳәхьеит. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра ахаҭарнакцәа излазгәарҭо ала, уажәазы анхацәа ашәарҭа иҭазыргыло ҳәа акгьы ыҟам. Ари ахҭыс шаҳаҭра ауеит дарбанзаалак аргылара напы аиркаанӡа изыхәҭоу аусбарҭақәа рҟны азин ылихыр шакәу. Ари ҿырԥштәхароуп азакәан иацәхьаҵуа зегьы рзы. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ҳаиасуеит амчыбжь иалагӡан иалаҳкааз ажәабжьқәа рахь. Нанҳәамза 15 Афон Ҿыц ақалақь аҟны иаартын ааигәа ҿыцны еиҭашьақәыргылаз аҿар рхан. Ари ахҭыс ақалақь иқәынхо ауааԥсыра рзы даара акрызҵазкуа акы акәхеит. Ахан ҿыц аартра иалахәын ҳтәыла ахадара. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа. Акыр шықәсқәа ҵуан Афонаа ркультура аҩны ахыбра аиҭашьақәыргылара аҭахны иҟаижьҭеи. Убри азы Аԥсны аиҳабыра ррезервтә фонд аҟнытә аԥара азоужьын. Ашьҭахь аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирылагеит, ааигәа дара хыркәшан. Акультура аҩны аадыртаанӡа ацаха ҟаԥшь хырҵәеит ахәыҷқәа. Анаҩс асасцәагьы аԥшәмацәагьы ахыбра иҩналеит. Иара ҟаҵоуп ҳаамҭазтәи астандартқәа ирықәшәо. Аҩныҵҟа аконцертқәеи аиԥыларақәеи рымҩаԥгара анаҩс, иҟоуп ахаԥшьгаратә ансамбльқәа рҽахьазыҟарҵо ауадақәа. Акультура аҩны аартра иалахәыз зегьы минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан аԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз. Афон Ҿыц ақалақь ахада Феликс Даутиа Аԥсны анапхгара иҭабуп ҳәа реиҳәеит акыраамҭа иззыԥшыз акультура аҩны аиҭашьақәыргыларазы афинанстә цхыраара ахьыҟарҵаз. Иқәгылан ицәажәоз ирҳәон, иахьанӡа Афонаа еизаны концертк мамзаргьы спектакльк иахәаԥшыртә аҭагылазаашьа рымамызҭгьы, шьҭарнахыс уи аҩыза алшара шыҟоу. Акультура аҩны ихьӡ ахуп Константин Аргәын, иара иакәын уаанӡа ари аҩны еиҳабыс иамаз. Иҭынхацәа иҭабуп ҳәа рарҳәеит зегьы, рашьа ихьӡ ахькадмыршәуазы. Анаҩс еизаз рҿаԥхьа рҟазара аадырԥшит Афонтәи ашкол хәыҷқәеи аҿари, иара убасгьы еиҿкаан аконцерт. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Афон Ҿыц еиҭашьақәыргылаз аҿар рхан ақалақь акультуратә ԥсҭазаараҟны даара акрызҵазкуа акы акәны иҟоуп. Иарбан мҩақәоу аҿар рзы иара иаанартуа? Далацәажәеит Афон Ҿыц ахада Феликс Даутиа. Ишдыру еиԥш, арҭ амшқәа рзы нас Афон ақалақь аҿы иаартын акультуратә хан ҿыц. Уи нас иарбан мҩақәоу, иарбану ҳаԥхьаҟа, иара акультуратә ԥсҭазаараҿы ақалақь азыҳәан иаанартуа убри? Иашаҵәҟьаны, Афон еиԥш иҟоу ақалақь иахьа уажәраанӡа иахьамамыз акультуратә хан, ари даара гха дуӡӡаны иҟан ҳәа са сгәы иаанагоит, ҳақалақь азы, ҳауаажәлар иаланхо, иара убас асасцәа имҩахыҵуа рзыҳәан. Афон ақалақь ишыжәдыруа еиԥш, ара 1000-ла ҽнак ауаа ахьымҩахыҵуа, са издыруам, ақьырсианра иадҳәаланы иаауа роума, иара ус ԥсшьара имҩахыҵуа, иара ус турист ҳасабла аҳаԥы, иара ауахәама иаҭаауа, абарҭ шамахамзар ҳара иҳазрыдгаломызт, ҳара ҳаԥсуара иамоу акультура цәырызго ахаҿсахьа, иаҳҳәап, ҳашәаҳәара, ҳакәашара, абарҭқәа иахьымҩаԥаагоз, иара усгьы иҳамамызт аҭыԥ. Иахьа иашаҵәҟьаны ари аҩыза ахан иахьацара иаҳа иҳамоу, ари раԥхьаӡа иргыланы ҳара уаҵәтәи ҳԥеиԥш ҳазхәыцноуп абри аус ҳагьзалагаз, ахәыҷқәа рааӡара, ашәаҳәара, акәашара, амилаҭ ҳаԥсуаауп, амацара зхом, абызшәа амацара зхом, иара убас ауаҩԥсы, ҳара ҳмилаҭ ахаҿсахьа аазырԥшуа, ҳцәажәашьа, ҳгылашьа, акультура, абри аҭыԥ, акультура ахан анаҳҳәа, абри аҿоуп ахәыҷы дахьыуааӡо, ашәаҳәара илхны, аԥсуаҵас иааӡара, акәашара, убригьы аԥсуаҵас, абри зегьы, абри аҩыза ахан аныҟала, ҳманшәалахоит ҳәа сгәы иаанагоит ахәыҷқәа рааӡараҿы уаҵәтәи ҳԥеиԥш азыҳәан. Абри иара акультуратә хан, Афонаа рызегьы иҽҵакны ихьӡ ахызарц ирыӡбеит, иара Афон ииз, Афон иааӡаз, зыԥсадгьыл бзиа избоз, зыбызшәа бзиа избоз, аҩыза бзиа дызбоз аҵеи хазын иакәын, адунеи иԥсаххьеит, Аргәын Константин Шьаҳан-иԥа. СССР ашәҟәыҩҩцәа реидгыла иалахәыз иакәын, абарҭ 80-тәи, 60-тәи ашықәсқәа раан абарҭ аилаҩынтрақәа ицоз аӷьараҳәа ирыԥхьагылаз ауаҩԥсы иакәын. Иаҳҳәар ҳалшома, иара иахьа инаркны аусура иалагеит ҳәа? Акреиҿкааума ус иара абри ахан аҩныҵҟа макьана азыҳәан? Ҳара ҳақалақь аҿгьы иҳамоуп, лымкаала атеатр иадҳәало аспектакль агруппа убри иҳамоуп, акәашацәа ргруппа ыҟоуп, иара убас ашәаҳәацәа ыҟоуп. Убарҭ рызегьы шамахамзар, са издыруам, ақалақь иналҵны рҽазыҟаҵон. Иахьа ирымоуп убри аҩыза алшара, абра лымкаала иқәгыларатә рҽазыҟарҵаратә. Уи раԥхьаӡа иргылан. Абыржәы иахьа инаркны, абар, иара ишыжәдыруа еиԥш, ари акультура ахан еиҳабыс дамоуп, Аԥсны жәлар рартист Нурбеи Аџьынџьал, еицырдыруа уаҩԥсы хазына, Иахьа аизасра иалагахьеит, Гагрантәи, Гәдоуҭантәи, иара ус Аҟәантәи ҳлеир, абас ҳақәгылар, шәыгәы иаанаго ҳәа. Сара, иашаҵәҟьаны, убас сгәы иаҭахуп, иахьынӡалшо абри аусуратәы. Избанзар, абарҭ ҳасасцәа иааиуа, ргәы иаахәаны абра иааины, абарҭ ҳара ҳаԥсуа ҵасла абарҭ ирбо акәашара, ашәаҳәара, даара ргәы иаахәаны иҟалоит ҳәа са сгәы иаанагоит. Шаҟа аамҭа шәаҿыз, нас, шаҟа ицоз абарҭ Ари аџьоушьаратәы, иашаҵәҟьаны, хәымз рыҩнуҵҟала иргылоуп абри ижәбо. Даара иманшәалан русушьа иара аргылаҩцәа. Нас ҳаргьы излаҳалшо рганаҿ ҳгылан, иашаҵәҟьаны, аха дара иаарылшоз зегьы тәамҩахә рымаӡамкәа, сеиздыруам, ҳарҭ иара иарбаз арыцхә нанҳәамз 15 ҳәа ҳахьӡаны абас иҟалеит ишыжәбо еиԥш. Нас уа хәыҷ-мыҷқәакгьы агуп. Ара иара ари акультура ахан анаҳҳәо, ари, сеиздыруам, ауаа ртәарҭеи акәашарҭеи рымацара ракәӡам ара иҟоу. Ара иара убыс аҽеиҭакырҭа, аҽеилаҳәарҭа, ауаҩԥсы иԥсы хишьо, сеиздыруам, аиҳабы икабинет отдельно иҟоуп. Иара ус ара иаҿаԥшьны иҳалҳаршеит ҳазегьы, Афон абиблиотека хәыҷык аҭыԥ иманшәалаӡамызт, убри азыҳәан аҩбатәи аихагылаҿы лымкаала абиблиотека ҟаҳҵеит. Аҿаԥхьа аҩбатәи аихагыла иахагылоу аҿы уа, абарҭ ашахмат клуб, адомино, дара еиԥшьны абас аклуб, убарҭгьы ирымамызт абарҭ аицлабрақәа, сеиздыруам, аҵара, убри ашахмат ишыжәдыруа еиԥш, ари даҽакы иаламҩашьо иҟоу, акультура иадуҳәалома, аспорт иадуҳәалома, уи даҽакала азнеира аҭахызар ҟалап. Убарҭгьы ирымамызт, дара абас ихааидтәалоз рҽахьазыҟаҵо. Убарҭ рзыҳәангьы абра лымкаала ауада рзыҟаҳҵеит. Убри нас изхысҳәааз, убрагьы макьана нас амебельгьы иахьа уаҵәы ҳазԥшуп. Абас зегь маншәалан иҟалап ҳәа са сгәы иаанагоит. Афон ҿыц еснагь нас атуристцәа рыла, еснагь иадзыԥхьало қалақьны иҟоуп. Ишԥаҟоу сынтәа нас иара убри атуристтә Ну, сара сахәаԥшырала ибзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ибзиоуп, акурорттә сезон ибзианы имҩаԥасуеит, иашаҵәҟьаны, уаанӡатәи ашықәсқәа иреиԥшӡамкәа, иҭынчроуп ақалақь аҿы, хәымгара ҳәагьы ыҟам, иҷыгәӡа аԥсшьацәа иааиуагьы, нас уи зегьы згәаԥхо ҳәа уаҩ дыҟамзар ҟалап, аха иуҳәозар иашаны, рызегьы иргәаԥхоит, ақалақь аҿы имҩахыҵуа иҭабуп ҳәа ицо рацәаҩуп. Иара усгьы ҵыԥх аасҭа иуҳәозар, иаҳа еиӷьуп. Уи нас, уажәы ани Афонтәи аҳаԥы аганахьала хәыҷык иаҳа ус ирҳәоит, ҵыԥх шаҟа иҟаз, сынтәа иҟази. Ҵыԥх аасҭа хәыҷӡак инеиҳаны, Афонтәи аҳаԥаҿгьы убас атуристцәа мҩахыҵит. Ацәажәарақәа ыҟоуп абас абри Афон ҿыц нас, цәгьалаҵәҟьа ицқьоу қалақьуп, даара ахылаԥшра амоуп, апаркқәа иара Аҟәантәигьы иҟоуп, нас, Гәдоуҭантәи, егьырҭ ақалақьқәа рҿынтә ианаауа, нас, абрахь рыԥсшьара аамҭа рхыргарц, нас, убри шәара, нас, ақалақь ахада иаҳасаб ала, нас, ицәгьазма абас аиҿкаара аусқәа шәара шәыбзоуроуп ҳәа абас рҳәоит, нас, ауаа. Зынӡа сараҵәҟьа исыбзоурамзар ҟалап, иара ақалақь Афон иаланхо ауаа лымкаала рықалақь иазныҟәоит. Шамахамзар, нас сара уажәшьҭа аус зуеижьҭеигьы имаҷымкәа ашықәсқәа ҵит, избоит, рықалақь шаҟа гәык-ԥсыкала иазнеиуа. Убри зегьы ҟазҵо ани ацәажәара мацара акәымкәа, аус аҿы уаҩԥсы иқалақь, иԥсадгьыл бзиа ибозар, ахаҿрагьы аҽамԥсахыр ауӡом. Уи нас ҳаргьы ак ҟаҳҵақәозар ҟалап, уа сара лымкаала иҭабуп ҳәа расҳәоит, зықалақь бзиа избо Афон иаланхо ажәлар. Ишәгәаласыршәоит, уаха 21 сааҭ рзы ишалаго Аԥсны Ахадарахьы акандидат Шамиль Аӡынба дызлахәу ишиашоу ицо аефир. Анаҩс алхратә комиссиа хада ацәҭаԥсара инақәыршәаны ателефильм арбаразы аефиртә аамҭа иҭахоит атәыла ахадарахьы акандидат Алмас Џьапуа. Еиуеиԥшмыз ахҭысқәа рыла ибеиаз амчыбжь хҳаркәшеит. Иалаҳкааз ажәабжьқәа ҳарзааҭгылан ишәзеиҭаҳҳәеит. Ҳара иҟаҳҵеит ҳхатәы лкаақәа. Абзиараз.